a Chymru rhag ofn bod unrhyw amheuaeth yn y melyn. Si hynny, mae'n mynd i gael cardyn ddelen am hwnna. Am drosedd honno ar Gibraltar. Ie, mae hwnna'n ymddangos yn gardyn melyn dydy ar yr olwg gyntaf. Da Silva o'i flaen o Matondo. Hwnna ydy ymdrech gyntaf Cymru ar y go. Mae dal yn fyw yr ergyd gan Cullen. A dyna chi arbediad cyntaf'r gêm, oedd hi'n ergyd dda. Ie, da iawn gan Liam Cullen. Da ni'n gwybod hynny allu yn enwedig pan mae'n troi ac yn ergydio efo'i droed chwith. Fel nath o fan'na, mae'n gallu ffendio lle yn y cwrt cosbi na. Sheehan yn ei chymryd i. Ie, mae'n hynod o siomedig dydy. Mae'n teimlo fod yna gyfle wedi bod yn fan'na. Ond dyna ni 2 neu 3 munud mwy addawol. Mae rhywun yn dal tatega Gibraltar wrth gwrs dydy. Ti'n bod yn y 5 mlynedd dwytha. Ennill 4, colli 43 o gema. O, mae wedi ati fewn y postyn. Oedd y gol yn eto yn codi law ar awyr iach. Siwr be mae'r gol geidwad yn neud, ond mae o'n lwcus dros ben, bod hwnna ddim wedi mynd i mewn. Burns allan at Johnson. Johnson nôl at Burns. Burns rhediad da gyda fo. Dyma sy'n angen mwy ohono fo. Bale yn cael ei thynnu nôl. Neb yno. Savage yn cael yr ergyd. Ond unwaith eto, mi ddyle rhywun wedi bod mewn safle mwy ymysodol. Ie, rhediad da gan West Burns i mewn i'r safle yna. Oedd y Bale yn berffaith i mewn. Y gic yn cael ei anelu. Och, cael bango mynd amdani. Mae rhaid ni sgorio o'r un o'r ciciau cornal yma, oherwydd mae Gibraltar yn amddiffyn mor wan o'r ciciau cornal. Sheehan, Da Silva. Gwaith da, gan Cwmach! O! Mor agos, mor debyg i'r gol gafodd o dros y tîm 11. Un cyffyrddiad sydyn a thanio. Dyna pam maen nhw'n sôn gymaint amdano fo. Mae'n creu'r hanner llathan iddo fo hun. Ia, jyst yn anlwcus fod y gol geidwad yn gallu gwneud yn arbediad o'r llawer gwell gan Gymru. Da Silva eto, mae o wedi mwynhau am y gosiad cyntaf. A gath ei dros ben Keith Moore. A mi ddod Brennan Johnson tu ôl iddo fo. A mi fyddai wedi bod yn gol lachar a deud y lleia. Mae James yn paratoi. Ie, jyst dros y bar, Dan James. Mae'n gallu mynd dros y wal neu i'r ochr arall. Mae'n gallu ganddo fo'n dim cweit yn cael ei lawr ddigon buan yr ergyd yna. Dyna ni mewn i'r funud ola. Eiliadau, da chi'n teimlo, sy'n bwysig iawn. Tag ato, Keith Moore. A tasa honna di mynd mewn, fysa'n gol, byddai'n perthyn i gêm gwbl wahanol i fi da ni wedi weld yma.